A ver, ponlo, tú échalo. ¿El agua? Échalo. Ya. Hola, buenas noches. Aquí tenemos nuestro motor ya ensamblado. Y pues cómo funciona. Solamente falta mañana ya ponerlo en el agua, pero ya lo probamos hoy si flota y si avanza. Pero bueno, primero le tenemos que dar un pequeño empujón y ya con un poquito de tiempo va agarrando más fuerza en la hélice. Y ya, si lo desconecto pues ya.